Problème mo Cerelac on jogii on. Annde nde kanko Zagalo nde mari ɗo, nde yi'ugol hannde kadi kanko Maladi Dugula hannde kadi kanko tigi o présentoto. Nden annde nde o mari ɗon, démarche ji o woni e waɗde ɗin ɗo. Tournoi waɗɗo on Labe. Ɓe Foore ɓen ko honɗum jaabii délégation on? Ko honɗum waɗi si PV yaltina fewndo ɗo? Ɗii ɗoo piiji fof mi artana e majji plus en détail le samedi si Allah jaɓi e dimanche. Hay si no nanaade ɗo, أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ولا يفلح الساحر حيث أتى. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين. والله يعصمك من الناس. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nous sommes le jeudi 19 septembre 2024, ou disons vendredi déjà, 20 septembre 2024. Il est présentement quelle heure ? Non, il est déjà minuit. Il est déjà vraiment minuit, à part pour ceux qui sont, même en Guinée, il est déjà minuit passé. À part ceux qui sont du côté de l'Amérique du Nord, vous êtes très nombreux à nous suivre là. Et je suis très surpris, très agréablement surpris de voir que vous êtes très nombreux du côté de la Guinée, parce que je reconnais beaucoup de visages ici. Sarsan, mi salmitike ma. Mi yi'i ɗo yimɓe ɓe tawno mi sikkaano haray haa o leere ɗo haray ɗon fini. Haray mi weltanike on fota fota. Ko mi weltiiɗo moƴƴa woni arde jooɗo yeeso mooɗon ɗo. Ko honɗum non woni ko weltinimmi? Ko parce que mi yi'i jamaa on fuɗɗike ɓendugol. Mi yi'i en ɓendi moƴƴa non parce que piiji waɗii ɗi tawata woɓɓe e meɗen yanaali e majji. Mais miɗo maapi kadi parce que mi yi'i woɓɓe e meɗen yani e foronji banana. Ɗo non yen continue de live on, mi faala taw heɗintinde on ɗo goɗɗum. Tawata mi faala yen fokkitir ɗon yewtere nden parce que no woodi bus ɗi faala ɗo yo mi yewtu e muɗum. No woodi bus feƴƴuɗi. Gibi mi wayriti waɗde live ɗo, ɗum ko e alati on. Piiji buy feƴƴiiɗi tawata on faalete mi aro e majji fof, entre autres, e évasion waɗɗo on, disons arrestation waɗɗo on, sengo Monrovia. Ko ko innaa ɗo kañum kadi, kañum Alpha Condé, padre, no tuumiraa ɗo wi'ugol himo addude waɗooɓe goɗɗum sengo Lagine. Haray ɗii ɗoo fof miɗo anndi ɗon habbii lan yo mi yewta fii muɗum. Kono mi faala taw yo on heɗuto o audio ɗo waɗunooɗo le 7 septembre 2024, ko ɗum woni ko jonte ɗiɗi si ɗuuɗi ha. Ko saama ɓe yaltinaama, gooto memminaaki. Nduu suudu liɓaama, gooto memminaaki. Ɗi e Nigeria, ɓe haaldi jooni, ɓe faamotira entre Niger, dialogue en négocie. Anndi de toutes les façons ko mayɗo. Mo anndi ɗum. Mi wowlay non ko haanɗo nande ko. Ça ko credo mo mi ƴetti. D'accord? Awa. Jooni ari mi torike Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawaba. O findina en hakkille ɗen. O findina en ɓerɗe ɗen fii en anndu. CNRD ɓe wowli ko kamɓe wo yehi ka mayde. Ɓay non ɓe yawno tun ka mayde, ko mayde kadi waawata ɓe ittude ka ɓe on ɗo. Anndi ton no Mamadi Doumbouya? Himo anndi de toutes les façons ko mayɗo. Mo anndi non. Mo anndi si o luttii ka laamu ɓe waray mo. So iwii ka laamu ɓe waray mo. Chose claire on ko wondema laamu ngu ɓe nangi ngun ɓe accitataa ngo. Mi naɓa en ɗo non Burkina. Hiɗon anndi difficulté ji ɗi Burkina e Mali jogii ɗin hannde? Électricité fewndo ɗo ni, Sonabel on alaa électricité. Burkina, ɓe alaa ni électricité, hino kupude un peu partout. Ni Ibrahim Traoré, si hara o heɓayno feere, hara so accitii ɗo laamu ngun ɓe warataa mo. O ƴettayno laamu ngun o jonnita Burkina ɓe, ɓe wonna kipe ɗon, mi ronkiti e mo. Assimi Goïta kan, o noddiino ɓen ɓe wonnoo piiridude, c'est-à-dire fulɓe ɓe wonnoo dartude e muɗum ɓen, ɓe waɗnoo e hakkille woɓɓe goo wondema ko fulɓe ɓe woni mo e dartaade, o noddiino ɓe winni yewte, dialogue, négocier. Parce que ɓen ton kamɓe, ɓe ƴettiino kamɓe doole ɗen, kamɓe ɓe anndi wondema naa jooɗagol fewta Allah wi'a Allah wallu men. Ii, ko goonga ko ɓe wi'u Allah wallam. Kono Allah wi'i, si a torike mo non, a immoto kadi memmina sabu on. Niger, kamɓe ɓe faamiino ɓeeɗa ko erreur woni, ɓe yiltiti non ke ɓe yiidi e Nigeria. Ɓe haldi jooni o ɓe faamotira entre Niger e Nigeria. Ko honɗun no waɗi ɗun ɗoo fow? Gere on Ukraine, goɗɗo yahataa ñappoya ka goɗɗo acca ka muɗun no siwde. Putin jooni no ke ndaari o tawi wondema Ukraine arii naati waɗɗii mo sonjugol. O nelitaniino soldaaɓe makko wi'eteeɓe Wagner ɓen fof, o ittino ɓe Afrique, o addino ɓe, yo ɓe repli, ɓe walla mo no terre makko on sécurisera. Parce que ɓeynguure soldaaɓe ɓen tigi yeetike ɓe hiɓe yaade defandoya Afrique. Ka tawata ka men woni ɗoo, men gayniino weeɓitaade, men gayniino wareede ɗoo. Pression waɗanooma hoore makko, o yiino fewndo nii ko Mongolie. Jentitee dey kun parti on ɗoo. Jentitee moƴƴa ɗoo. Ɓe ɗaɓɓoygol ballal ka. O yii ko ɓe waɗi kon Iran. O yii ko ɓe waɗi kon kañum kadi honno Palestine. O yii ka ɓe waɗi kon fewndo ɗoo nii ɓe gayni ittude kala wonɓe soutien ɓe ɓen takko makko. Koko mone wolde ɗoo non wonɓe pro makko kamɓe Putin ɓe nanataa yewtere an nden ɓe faama nde. Fellitee miɗo yiɗi Putin, sabu ko mi yiɗiri mo ko gorko, miɗo yiɗi gorko. Kono ko ko wonde yewtude ɗoo fii mun ko fii Lagine mi woni e yewtude, faamu yewtere an nden. Ko ko ɓe woni e waɗde hannde ɗoo fof Palestine, ko ko ɓe woni e waɗde ɗoo ko tawata mi tawata, ko ɓe woni ɓe waɗde. Miɗo torii Allah yo Palestiniens ɓen hisu yo ɓe gaño. Kono koy kufuno e maɓɓe ko nanngondiri ɗoo kon, ɓe ndaarude kala wonɓe allié ɓe makko. Ɓe jera ɓe, ɓe sonja ɓe hannde kadi tawa alaa ka o dartoroo. Ko ɓe woni e waɗirde ɗum ɗoo, ko fii yo ittu garde makko on senngo Afrique. So itti garde makko on senngo Afrique, mi wowlaniino ñande goo, min si ko avion je tato addunoo yimɓe, ko avion je ɗiɗi hootunoo. Donc matériel goo luttiti Afrique, mi wowlaniino on ɗum ɗoo. Mi wowlirani on hakkille on faamu. Donc habbe e nder ɗee jonte wonɗe e arde ɗoo, kañum kadi insécurité o yo ɓurtu ɓeydagol, kañum kadi ɗin pays ji Sahel ɗi wonɗon e yiide ɗoo. Habbe ɗum ɗon kañum kadi yo waɗu dans les jours à venir. Peut-être même hara nde yontere wonde arde ɗoo hara nde lannaali. Si information ji ɗi mi hendi ɗi, ɗi woni vrai, ɗi vérifié net, hara ɗi fogaali, goɗɗum waɗay e nder ɗi pays ji ɗon, ɗi mi wowlani on ɗoo fii mo. Ko tawata non kañum kadi ko ko mawni moƴƴa no waɗata ɗo. Déjà mi wowlino e français ñande goo, ado waɗude ko ko ɓe waɗi ɗoo Burkina e ko ko waɗi ɗoo kon Mali. Mi wowlino fii muɗum. Andon non mi ara mi jooɗii ɗoo wowlangol on nii tun, fii wono mi wowlii tun. Ko moni on e yettaade ko fii on findin hakkille mooɗon ɗen andon. Tant que en ƴettaali doole, tant que en dartaaki, ɓe gaynii lahude nii, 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 kono hiɓe deesidi. Ɓay tun hiɓe anndi no wona woni ɗoo ko wareteeɓe, ɓe force de situation o, parce que au moins si ɓe heddike ka laamu, tant que ɓe ka laamu hiɓe daɗi. Voilà. C'était le 7 septembre. Hannde ko le combien? 19, n'est-ce pas? Ittee 7 e nder 19. Ko jelu heddoto? Na 12 jours. Ko honɗum waɗi lundi feƴƴuɗo ɗoo Mali? Mardi kan. Ko honɗum waɗi mardi feƴƴuɗo ɗoo Mali? Mi fuɗɗoroo ɗon taw yewtere nden. O anndaa ko honɗum waɗi si miɗo fuɗɗoraade ɗon yewtere nden. Ko honɗum waɗi e mardi Mali, Bamako plus particulièrement? Mi faala yo watta yila. Wattane yila moƴƴa. Taw on sikku miɗo arde ɗoo, mi jooɗoo, mi wowlana on tun pour le simple plaisir de parler. Mi yeetike on jooni information ji ɗi mi woni o jonnude ɗin, si hari arano min nayno, mi waɗiino rowani, mi waɗiino rowandeya, mi waɗiino lewru feƴƴunoondu. Jooni ko mi jonnata on kon, si Alla jaɓii, nden ɗo yeeto on haray woni gayni ɓennude. Kono mi woni yaltinirde ɗum ɗoo, naa fii wi'ugol mi aray woni mi towna balɗe an ɗen, wi'a e ngal ɗoo kañum kadi toola heɓi gonga. Non, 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 non. Non. Naa ɗum. Ko piiji tati mi woni fuɗɗorode yewtere nden ɗoo. Go'o, wattane yila ko mi arta mi yewta en ɗoo kon. Ɗum ɗoo sikku naa Lagine waɗi ka. Ɗum ɗoo ko waɗi ko dans un autre pays mo tawata naa Lagine. Je n'ai pas donné l'exactitude. Mais o yiino mi yewtiri on ɗoo, o mi bugitanoyto on o vidéo ɗoo. E nder o live mo mi waɗuno, piiji tati mi yewti e majji. Fii ka Alhaji Sellu on e Padre. Ka CNRD ko ɓe décidi kon fii laamu ngun. E ko honɗum woni ko waɗata ka sous-région ɗon? Ko honɗum woni ko waɗata? Ko ɗum mi ari mi expliquani en ɗon. Hanji on non no woodi waɗanɓe e ɗiɗi ko toola arata yewta ɗoo kon. C'est votre droit le plus absolu, wota on hoolo lan. C'est votre droit. Kono wattane tu yila ko mi yewta ɗoo kon. Hay si miɗo fenude, ƴettee goongaaji ɗi mi woni e wowlude ɗin, wattano yila e majji. Anndi to mi wowlaniino en ko yimɓe tato mi woni arde ɗoo mi fewta mi yewta. Ɓen tawɓe hay si mi arii mi fenii, hiɓe yiɗi, ɓe hoolii, ɓe yewtiri ɓaawo am. Ɓee ɗoo mi toriki Alla, Alla e min dandu hersindirde. Ɓen tawooɓe hiɓe arde ɗaɓɓugol ko mi yi'ata ɗon mi falja e nder yewtere an nden, ɓe heɓa no ɓe artiranammi, ɓe ara ɓe inna, "Hee, oo ko fenoowo." Ɓe heɓa no ɓe artiranammi nokku goo, ɓay mo kala faljay maa mo kala feggoto. Ɓen kadi hiɓe nder ɗoo. E ɓen tawɓe ɓen, ko mi geri woo ko mi geri. Kamɓe, ɓe haajaaka yam. Ɓe haajaaka e ko mi wowlata. Ko ɓe faalaa non anndude ko mi wowli kon, ɓe heɓa non no kamɓe kadi no ɓe moƴƴinira non goɗɗum goo kañum kadi no ɓe ara ɓe ɗaynira. Ɓen ɗon malheureusement, hiɓe ka laamu. Jooni non no mi inniri en non, mi ronkii haala kan. O yi'i ɗoo mi suɓi l'heure tawɗo ko min arrangata. Mi ari mi yewti o l'heure ɗoo. Hari aran non mi ndaaranayno en 20h30 ma 20h, mi ara mi yewta parce que ko ɗum ɗon arrangata en en fof. Mi tawi finalement wonaa ɓe waɗaneede ɓe Lagine ɓe haajaaka. Ils s'en fichent éperdument. Lagine yimɓe ɓen haajaaka. Ɗe waɗa ɗe cippiro, kono ko hoore men wonɗe waɗande cippiro. Na wonɓe Lagine ɓen dey, wonɓe Lagine ɓen, yaafoɗon lan finalement Gine en e wa'i wa gerto. Ɗon anndi gerto bimbi kala ko yaa hibban. Alla hino non geeto, o wi'ayno wo geeto e gerto fof ko hibbantee ɗum si wowla. Gineeɓe ɓen wa'i wa gerto. Bimbi kala si fullanaama hino arde hocca ɗum ɗon. Kap, kap, kap. Haa si haari immo jooɗo. Ƴogga. Sur tous les toits. Hari aranun, si a wowli ko yimɓe takko maaɗa ɗon tun nanata. Jooni non Alla jonnino en ko ko innetee réseau social, ka tawata si a wowli aduna on fop nanay. Si a windi aduna on fow janngay. Si a waɗi ko boni, fow yi'ay, fow jembay, fow kadi iwtiray ɓaawo mum. Malheureusement, si a waɗi ka moƴƴi kon, na fow iwtirta ɓaawo mum. Malheureusement. Hannde ɗoo, réseaux sociaux jonnii woɓɓe haala, ɓe tawnoo ko e nder makki tun kan haala feƴƴata. Malheureusement, réseau social jonnii ɓen hannde possibilité argol wowla. Malheureusement non, ko ɗum ɗon jamaa on ɓurata jokkugol. No mi wiiri on non, ko mi weltiiɗo moƴƴa woni arde jooɗoo yewta ɗoo. Kono ko mi maapiiɗo hen jooni. Kono mi weltii. Ko kon ko tawata kon, CNRD arii kadi yanii e forowol goo banaana. Ka PV on ɗoo. Mi yi'ay ɗon maapi ko ɗum waɗi, le silence aussi, c'est une forme de communication. Gibi o nanga, ko ko mi deƴƴi ɗoo kon, fop, c'était une forme de communication. Communication non kadi no e nder o communication an ɗoo. Ko ɗoo non mi hollata en kadi façon communiquegol goo kadi. Ko ɗoo non kadi mi hollata en ko honno ɓe woni en hendoraade kadi e nder o live mo moni e waɗde ɗoo. O live mo tawata ɗoo o annonçaaka. Goɗɗum no feƴƴude e nder o live ɗoo. Ko mi faalaa onon tigi yo on yi'u, faamon, anndon ko honno ɓe woni en e hendorde. Udditee non moƴƴa hakkil ko mo woni e yewde ɗoo kon faamon. Arrestation PV on, mi no maapini yimɓe, weltini woɓɓe goo kadi innugol ngol bon, toola a wowluno dey wiiɗaa goɗɗum hino préparaade. E ko ko yalti ɗoo e hoore padre. Jama mi lanndo on ɗoo goɗɗum. Ɗoo yo mi arde dans le vif vraiment du sujet. Mi yii poste ji, mi yii commentaire ji ɗi mi jaɓaali e ngal ɗoo, cette fois-ci, mi waɗaali hay poste innugol bon o poste ɗoo, ko interpellugol jamaa on, ko honɗum waɗetee maa ko honɗum woni waɗetaake. Après, ka ɗi image ji, kanko PV ɗi yalti ɗoo. Et cette fois-ci, on a décidé vraiment accitugol on e hoore mon, onon tigi ndaaranon hoore mon. Onon ɓe partage ɓe image ji makko ɗoo, PV. Ko honɗum ɗum ɓeydi on? Ka tawata o yi'i mo jooɗii, ko honɗum ɗum ɓeydi on? Sincèrement. Mi lanndoto woni ɗum ɗoo goy tawo, anndi ton na yewtere nden taw fuɗɗiɗen. Mi lanndi on tun. Ko waɗi non miɗo lanndaade on ko parce que yimɓe lanndike lan ko honno o nanngira. Ko honɗum mi wi'i ɓe? Min ni ɗoo yo lanndo hoore mon ko honɗum o nanngira. Lanndee hoore mooɗon ko honɗum waɗi si tawi ko Libéria o nannga. O lanndike hoore mon on. Anndi, généralement, on pose la mauvaise question. Et quand on pose la mauvaise question, on risque d'avoir la mauvaise réponse. PV, ko Kaloum wonnoo. O yaltinaama e nder kaso Kaloum. O feerii Conakry fof, o feerii Lagine fof, haa o retrouvoyke hannde ɗoo Monrovia. Tawa ko ton o nanngoytee. Service de renseignement on, service de sécurité on fof, ɓe kamɓe ɓe hersaali yo taw oo ɗoo e hoore dispositif de sécurité mo ɓe wannoo on fof. Hay hélicoptère immi no wiiri e hoore Conakry, fii no o nanngiree. Woɓɓe hay e yalti inni ɗoo wondema o waraama. N'est-ce pas? Woɓɓe yaltaali ɗo inni wondema o waraama, on yii ɗin page ɗon, han jooni ɗon continue, hiɗon janga ɗin page ko wowlata, han jooni hiɗon écouta ɗin page ko woni e wowlde. Innuɓe wondema o waranooma, n'est-ce pas? Awa, hino mayɗo on warti. Mayɗo on wi'a ɗon o waraama, wondema ɗum hino suuɗa, hino na o yalti non jooni hino mo ɗo. Jooni kadi ko honɗum no wi'oton e kon ko tawata ɗo o maayaali jaka? Kono toujours ko on expert, toujours hiɗon mari onon ko wowloton. Toujours hiɗon mari avis mo jonnoton. Ko honde tuma acceten, ko honde tuma onon accoton wowlugol ko wowloton woo? Ko honde tuma onon kadi wonaa ɓe wowlaneede ko wowlanteɗon woo, jooɗotoɗon e hawlagol? Fii honɗum on gollirta? He, bouton no ɗo wi'etee kun partager. Ay kun bouton, kun tampina yimɓe ɗo. Kun kollu wonko ñoƴƴude ɗon partager, waɗa ɗo ni ñoƴƴa partager. Ene, ko honɗum woni la chose la plus partagée au monde? Ko common sense, ko ɓe innata kon sens commun, ko ɗum woni la chose la plus partagée au monde. Pourquoi en gollirtaa ɗe e ko'e meɗen seeɗa, si goɗɗum jooɗike yeeso meɗen, ndaaren in, ɗum ɗo, ene, si mi partage ɗum ɗo, ko honɗum waɗata? Ɗum ɗo ko honɗum partagera? O yii ɗo séquence un kupa kun go kunni ka woni e wowlude wondema ɓay o iwi ka maison centrale, o wanno ɗon tel nombre de jours, o immi o dogi o naɓa forêt. Ko honɗum waɗi si RTG on kupi kun partie un ɗon tun bugani en? Fii honɗum ɓe jonnaali intégralité few entrevue makko? Fii honɗum? Mi faala hannde kadi en accir ni tawgol ngol hiɗen wa'i wa ñande woo faar vélo, ko yo ñande woo ko yo pédale si jalba. A deƴƴintinay tun pédalgol ngol ampoule on ɗaano. Finen hannde kadi enen. Accen hannde kadi ɗii foronji banana hara arndu woo ko ndun ɗon ɓureten enen yande e mbunu. E pulal ɓe innay sumo sumito ko e maafe, ɗum kadi hara ko maafe welɗo. Min ndaara miɗo jiɓii si tawi no woodi ka yimɓe wona yoɓeede fii ñoƴƴugol o bouton partager. Et j'espère que hara ɗon yoɓeede bus non. Parce que o ko wonɗon wiide ɗo partager, kon ko waɗoton ñoƴƴon kun bouton on pour partager, kun bouton on kun hino tampinde. Malheureusement non, en senditay kon ko tawata en miijitaaki taw. Les trois passoires de Socrate. Temeeje tati ɗe Socrate jogii ɗen. Ko moƴƴi kon, goonga o. C'est-à-dire, o inno, ko goɗɗo ari tawi Socrate, inni mo, "Miɗo mari kon faala ma yeetaade ɗo. A nanii ko mi nani kon?" O inni, "Mi nanaali ko nanɗaa kon, kono mi faala ma taw lanndaade. Kon ko wonɗaa e yeetaade lan ɗon, ko goonga?" Donc, la vérité. Ko ɗen woni teme arane ɗen. Ko goonga kon ko yeetiɗaa lan ɗon? Wo si on tigi inniima na goonga, wi'u mo. Maa si on tigi inniima anndaa si na goonga, wi'u mo maro ɗon. Si on tigi insisti inni, accu tun mi yeeto ma. Wi'u mo ene, kon ko wonɗaa lan yeetaade ɗon, ko ko moƴƴi e hoore on mo wonɗaa lan yeetaade e mun. Ɗun ɗon ɓe inna la bonté. Si tawi ɗun ɗa wi'aama vérité, teme arano on ko vérité on, goonga on. Est-ce que ko goonga wonɗaa lan e wowlande? Est-ce que a tefi a anndi si ko goonga? Si tawi kadi a tefaali a anndaa si ko goonga, maa hay si ko goonga, ene kon ko wonɗaa lan yeetaade ɗon hino moƴƴi e hoore wonaa ɗo wowlande on. Sa inni a moƴƴaa dey, kon ko mi nani hoore makko ɗon moƴƴaa. Wo heddoo hannde kadi teme gooto sakkitoro on. L'utilité, ene, ɗun ɗon ko honɗun mari nafa? Jooni awa, ko goonga. Hino moƴƴi. Kono min ko honɗun nafatammi? Sa yeetike lan min ko honɗun nafatammi? Wo si on tigi inni nafataa ma fus, wi'u ma o maro ton. Ta jonnan fes, ta yowlanan fii mo. Ko ɗun ɗoo Socrate wi'i. Hannde ɗoo non, enen kadi ndaaren hoore meɗen moƴƴa, taskoɗen hoore meɗen. Goɗɗo saakitii goɗɗun. Ko tawata a anndaa ko goonga, ko fenaande. Woni goonga, woni fenaande, hiɗa reeni ɗun ɗoo hinaa ko moƴƴi. Hiɗa yiɗi hoore maa tawgol ma, hara ko siɗɗo maa, hara ko an waɗetenoo e oo foto sennditaaɗo ɗoo. Goɗɗo mo anndunoɗaa hankin o wonii o dignitaire, o occupe poste de responsabilité ji. Hannde ɗoo non yi'aa o e montinaaru. Koyngal makko ino muuseede. Oo ɗoo ino nanngaa, sifa no mi annditirnoo no kañun kadi Madigi fewndo kañun kadi nannganoo ka frontière. Fotooji makko on tuma kadi ka saakitanoo. Maa giɗo fulɓe ɗoo kañun kadi ka o menotaa ɗon mo naatoyde kañun kadi ka salle d'audience. Oo ɗoo kadi senndituɗon ɗun ɗoo, ay naynandi ko moƴƴi e hoore makko. Et malheureusement, ñande woo en ɓurtay tun woni ɓeydugol. Jooni non mi ara non e question mo tawata e hoore ko wi'uɗon kon fof, ene ko ɗun ɗoo ari habbanoo. Jooni non e ko ɗun woni jaka échoui, ko ɗun ɗoo wonnoɗaa wolde fii mun, e awa tamaw amen on fof ko ɗoo wonnoo ɗoo échoui, mi jaaboo ɓen ɗon. E ɓen waɗɓe postji kañun kadi e wi'ugol, he, aduna koye waɗe doyi. Ndaare hannde ɗoo PV. Ndaare PV ka woni. Ɓee ɗoo kañun kadi miɗo marani on geɓal. Mi sakkitora non ɓe wonɓe e wiide ɓe moodi, o ɓiɗɗo makko ka waɗi ɗoo, o hollaali hakkil. Ndaari no o weeɓitiri baaba makko. Si baaba makko ino ka kaso nun o ñawndeteno, so accuno baaba makko ka kaso ɗun ɗoo fof waɗataano mo. Ko onon ɗoo mi sakkitorta yewtere nden. Mi faalanno yo ngudditu moƴƴa noppi mooɗon ɗin jentitoɗon ko moni e wowde ɗoo ko. Maron ɗun ɗoo moƴƴa maantoɗon. Mi wowlata non ko welata on ngoy ɗoo. Miɗo anndi non kadi ɗon ɗuuɗi wonɓe e on catégorie. Critique ɓe ko vernis PV waɗi ɗoo ko. Mi fuɗɗora non ko mi adii wiide kon. Wi'ugol ngol wondema oo ɗoo ko ko nanngaa ɗoo ni, ni, ni. E ko honno mi yiiri ɗun ɗoo? Maa ɗun est-ce que espoir on ko ɗoo wonno? Hiɗon tanƴini Padre waɗay lutte mo waɗi on fop. O ƴetta hoore makko o fawa e on tawɗo ko mawɗo. Sifa makko, maa ɓe woɗɗondira e duuɓi. On tawɗo déjà o nawnino e saa'i haa o évacuenooma, o naɓanooma Maroc, o ñawndoyke. En fop on yi'uno en on article. Partageanooɗo ɗoo e saa'i binde ka ku on waɗata, ka kanko on no PV o naɓa Maroc, évacuation. E yi'ano on article ɗon. On tuma hay ko Guinée Matin interviewunoo mo, sinaa mi faayo kaa ko Africa Guinée. Ɓe lanndii mo ko honɗun naɓunoo mo Maroc. On tuma yimɓe kadi yaltuno ɗoo welti, "He, PV nawni, PV nawni." Wa jooni oo ɗoo kañun kadi ɓe jonni mo kañun kadi poison. Wa jooni kanko kadi ɓe empoisonni mo. Eyo, maaya o neeɓata. Hiɗon anndi Jibi on tuma 18, 19 o hino nawni. Sabu nayewu ngun, hiɗon anndi ɓe fop kañun kadi ko nawyuɓe, ko nawnuɓe. Oo ɗoo, hara ko oo ɗoo padre kañun hoolorta fii innugol arta e laamu. Wonnooɗo e kaso, tawa ko maa yaltino e ngon kaso. Hiɗon tanƴini padre kañun yaaya tawata espoir mun on fof ko e hoore oo ɗoo wonata. Ha? Go'o. Ɗimmel muuɗun. Hiɗon tanƴini padre o fokkintinay ɗoo waɗugol goɗɗun. Tawa ɗun ko yo ittu ɗun Gibi Liberia. O rewrina ɗun Foore. Yo, ɗun ma taw, mi adora taw honno Jeke. O ara o naatira Loola. O, enfin, na e direction ji gooti ɗin. Disons, wi'en tun jooni Jeke. O iwrira Jeke. O ara hewta Zerekore. O iwa Zerekore, o ara Masanta. O iwa Masanta, o ara Gegedu. O iwa Gegedu, o ara ɗun ma honno Kisidugu. O iwa Kisidugu, o ara Farana. O iwa Farana, o ara Mamun. O iwa Mamun, o ara Kindiya. O iwa Kindiya, o ara Koya. O iwa Koya, o ara Konakiri. O kañun ara o wonun feetuɗo haa tawata kon ko o faalaa waɗude ɗon tawa ko yo ittir ɗun senngo Liberia. Ɗun ɗoo ko jaabagol ko ko yi'uɗon ngi panique wi ɗoo fof inna fewndo ɗoo ni, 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 ni. 150 000 dollars no ƴetta jonna woɓɓe wo fii argol déstabiliser la Guinée. Ko ɗun si min ni forowol banana ngol. CNRD ari, morti e maggol, yani lanci non hannde kadi mbekko kon fof. Ko ɗun waɗi si miɗo kirɗa ɗoo ni, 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 ni. Hannde ɗo gayna non o live ɗoo, on ɓurtay non kañun kadi kirɗeede ɓuri min nde ɗo yalta e nder o live ɗoo. Ko ɗun waɗi si min mi fankugol ngol kañun kadi c'est une forme de communication. Parce que ko mi fanki ɗoo kon, yimɓe alaa no interprétaali ɗun ɗoo. E, a yi Toola yaltaali, anndi o woni déçu parce que ko ɗun ɗoo o hoolornoo. Ndaari non jooni ko ko waɗi ɗoo. Ndaari ko wowli ɗoo kon fii mo, fii on fof échoué. Ndaari non ɗoo jooni padre. Est-ce que padre tigi ɓe nanngata mo? Est-ce que ɓe nanngaali mo ni, ni, ni? Ɓe inni verni kañun kadi nanngaama. Est-ce que ɓe ɗii ɗoo fof ko montugol adrénaline on waɗi ɗun ɗoo. Fii on ɗaɓɓu question ji ɗin fop maro. E, mi yi'aali fus ka page Toola ino waɗa. No deƴƴi hok. E, est-ce que ko ko deƴƴinɗo CNRD kañun kadi yi'a ɗun ɗoo ɓe welto ɓe na, e, ay Toola deƴƴi, a anndi ɗoo men tappiiɓe ku, anndi ko ko mi waɗi ɗoo men tappiiɓe. Alors que non ko forowol banana ɓe ari ɓe yani e hoore muɗum. Awa jentitee lan moƴƴa mi yewta on. 150 000 dollars si waɗayno coup d'état, harayno en fop nini koye lamɓe. Harayno jaka non laamu hino weli ittude 150 000 dollars. Fii ittugol laamu. He? Jaka non ngu laamu no weli ittude 150 000 dollars. Lande ko waɗunoo kon ɗa honno Haïti. Ka ɓe ari ɓe wari ɗon président on ka présidence. Lande enquête on, on innaaɗo ɗon ko kañum commanditi. Tawɗo on, il était entrepreneur ɗa honno, comment j'appelle ça, honno Florida. Miami o wonno. Lande on ɗon, ɓen mercenaire ɓe ɓe o recrutunoo ɗon fii argol tu waɗa kun petite opération on ɗon, ɓe ari ɓe wari on warte. Lande ɓen ɗon on tun location avion. On avion mo tawata ko ɗon mercenaire ɓe ɓen addira. Lande on ɗon ngal avion wal ɗon tun ko jelu yoɓa fii maggal. So on anndii ɗum ɗon hannde kadi, on waaway anndude non à peu près si 150 000 dollars hino waawa arde entretena hay yimɓe 10 wonaaɓe entraînede e nokkuure. Anndi kono, Padre wowlino, plus le mensonge est gros, plus le Guinéen croit. Mais puisque non CNRD kamɓe ɓe haajaaka goy, woni goonga woni fenaande, kamɓe ko ɓe haajaa, ɗen balɗe ɗon ko ɓe saaki ɗon kon, ko jelu onon henndotoɗon ɗon ñaamon ɗum. Kamɓe ko ɗum ɗo. Mi jonna on ɗo misal. Kun paykun kun ɓe yaltinnoo ɗo bimbi ñande, mi yaltunoo mi inni wondema liste no waɗa. Mi waɗi ɗum e samediire nden. Janngo muuɗum on fop o yii ko partage no ɗon ɗon paykun wi'etee kun wo Haasimiw. Ɓe inni wo ko kanko wonnoo cerveau yawgol ngol attaque wara mawɓe ɓen, waɗooɓe devise ɓen. Ko on jelo nden ñande kadi sennditunoo ɗon ɗon. Mi signalana en non piiji ɗiɗi e nder kon ko waɗi ɗon kon. Ara non e majji, enquête policière, kon ko innetee kon tefugol goɗɗum ino waɗi. Woni ko nguyka, woni ko waru hoore, woni kala ko woni. Enquête on, tant que o bouclaaka, procédure on no woni e feƴƴirde non, duwaaka jonneede hay gooto. Ɗum ɗon hara ko wi'ugol ngol tun taw wowlangol on tiido buusa ore. Ɗoo non kamɓe ɓe filmi oo suka ɗoo, himo lintude inɗe ɓe wondunoo ɓen. Ko professionnel non ɗum ɗon. Onon ɗum ɗo atiraali attention mooɗon. Ɗum ɗo waɗaali on fus yo on yi'u wondema ko ko ɓe waɗi ɗo, c'était pas professionnel. Si ɗon anndi si live mo mi waɗno, mi innuno. Ce qui attire mon attention, min mi salaaki kon ko wawlaa ɗon kon. Kono, ɓenndinen hakkil moƴƴa. Mi yalti hanki mi wowli min ni liste mo 150 personnes no waɗa. 97 opérateurs économiques e 53 tawɓe ɓen ɓen ɗon on ko monsieur et madame tout le monde. Mi wowli ɗum ɗon haa gasi. Janngo muuɗum ɓe ara ɓe waɗa on vidéo ɗon. Awa on nani déclaration kañum police on. Porte-parole maɓɓe on kon ɗum wi. Wo kamɓe ɓe anndaa fii on vidéo. Alors que non hiɗe reeni policier ɓe tigi no tawa. Ɓe inni wo que ça n'a pas été fait de manière professionnelle et que ɓe tefude ko hombo waɗi on fuite ɗon. Le mal est déjà parti, hein, kamɓe ko ɓe watta ko waɗi, ɓe saakiti, on hendike ɗen balɗe ɗon, on occupike ɗum ɗon. No mi wiiri on non, hiɗen waywa gertooɗe, bimbi kala ko en hibbane guɓe. Hendoɗen non ɗe guɓe ɗo, moɗiren ɗe no goɗɗo moɗirta, no mboddi moɗirta soketi. Moɗoori, si ari tawi soketi, ino weela, non ndi moɗirta ɗum ɗo non, ko non moɗirten ko wonɗen e moɗude ɗo ni ka réseaux sociaux. Ɗum ɗo ko juste attirgol attention mun e ɗin piège ji ɗi ɓe waɗanta en ɓe bugo. Ɗum ɗo yonaali. Hiɗen annditi kadi balɗe feƴƴiiɗo ka ɓe inni wondema Interpol hino Lagine fii yawgol négocier fii extradugol yimɓe wo tawɓe ko communicant-ɓe ka réseaux sociaux ji. Kon tuma tun mi anndi mi ari mi yani e piège mo CNRD waɗi. Kono no liɓinimmi on, mi golliraali hakkil, mi waɗi émotion on nden ñande. Mi ari tawi miɗo moni kon ko tawata kon, mi ndaari discours o wiiɗo ko juriste jo, ka woni e wiide goɗɗo ino yenna. Mi annditi yimɓe ino woodi waraaɓe goɗɗo ara inna, yimɓe ino yenna ɓen ko ma artire. En réalité, ko ko wonano négociéde ɗon, ko extradition makko ɗo kanko Pivi. Donc, ce qui veut dire Pivi nannganooma neeɓi. Eɗen jooɗii ɗo. Jooni non Pivi nannganooma gibi on tuma ino waɗeede unuutu. Professeur Alpha Condé yalti wowli ko ko wowli ɗo kon. CNRD woni hannde kadi paniqué, tawi non ko honno ɓe waɗata jooni. Ko ɓe ɗaɓɓu kon ko ɓe bugotoo ɗon, ɓe faamina wondema awa kamɓe. Goɗɗum ɓay tun oɗa ko senngo ɗon nanngiranoo. Tawɗo non en réalité, il s'est rendu, hein. En réalité, cavale makko on, ka aroygol jaabo questionji ɗi wi'uɗon ɗi wondema ko ɓiɗɗo makko on waɗi ɗo, o bonni, so o accuno mo ɗon, o heɓataano ɗin ɗo fof. Mi yeeto on non, en réalité, qu'est-ce qui se passe ou qu'est-ce qui s'est passé? Parce que ɗon jooɗii ɗon critique ɗo, ka on annda. Hiɗon acci ka critiquetee kon, hiɗon critiquude goɗɗum goo. Mi faala non tun yeetaade onon tawɓe hiɗon mari page wonaa ɗi suivi. Surtout woɓɓe mooɗon wonɓe ka presse. So on anndaa tan wowlu. Parce que kon ko wowloton non battinay e yimɓe ɓen, sabu ko tawi ɗon hoolaa kon. Ndaare en fof no échappirɗen ɗo posagol la bonne question. Hiɗen nanga wowlugol ɗo wondema blogueur ɓe, woɓɓe ɗo a inni wondema Damaro wondema o ko passeport makko o woni écrasa. Hiɗon anndi ka mi arno mi wowli ɗum ɗo, min ni passeport si écrasama, Interpol waɗata ɗum golle fii ɗum. Mi jonni en exemple ko honɗum e honɗum Interpol meeletoo e muɗum. Et en passant, na Lagine woni ko nangi mo ɗo goy PV kañum kadi. Na Lagine kadi woni e gérude cas makko on kanko PV ɗo. Ko Cour pénale internationale o woni e gérude nangugol makko e nattugol mo ngol. Ɗum ɗon kadi, mi ɓeyditana on ɗum ɗon ka informationji ɗi haanuɗon anndude ɗin tawa natana. Go'o, na tawɗo ko nangaaɗo. Kanko tigi, il voulait finalement yo o cavale makko ɗo hannde kadi yo arrêtu. Ko honɗum non, ɗum ɗo mi wowlata ɗum ɗon hannde ɗo, ko honɗum waɗi si mi inni forowol banana ngol tawata CNRD yani e muɗum. Ɗum ɗon mi wowlata, mi comprometta kon ko tawata ɓe waɗi ɗon. Mi wowlata ɗum ɗon hannde ɗo. Mi accitay ɗum ɗon, le moment venu o yi'anoya e hoore moɗon kon ɗum waɗiri ɗum ɗon. Fellitee non tun CNRD ɓe ari ɓe mortike, ɓe yani, ɓe lanci kadi hunduko. Ko ɗum ɗon tun fellitoton terlen non. Artugol ngol non e ko mi inni kon, ɗin pointji tati ɗi haanuɗon faamude par rapport e ko ɓe woni e yaltude ɗo, ɓe inna wondema Alpha Condé arno préparde goɗɗum à partir de là. 150 000. D'ailleurs, journaliste ɓe ɓen kamɓe ko ɓe inni ko 115 000. Na 50 dey min mi nani. Miɗo jogii ɗo no reportage on goy kadi. Mi waɗa ɗo en fof jentitoɗen mo. Nanen ko honɗum yewta nder ɗon. Mi firana en non ko honɗum o wi'eteeɗo ɗo Ibrahima Khalil Chérif. D'ailleurs, journaliste ɓe ɓen no ɓe winndiri non Chérif makko on nano. Ko SH woni Chérif makko on, parce que ko Chérif libérien on, Chérif léonais on. No wayi so a inni Diallo, no ɓe winndirta non Diallo on, ɓe waɗa J. Oɗa kadi Chérif makko on, et en passant, ko Koniyakaajo woni mo kanko. On wi'eteeɗo ɗon Chérif. Mi naata ɗo e détail, qu'est-ce qui s'est réellement passé. Mi faala tun yo on jentito ɗo reportage mo journaliste ɓe ɓen sarl ɗum a Libéria ton kon no ɓe waɗi jentite. It's Wednesday, September 18, 2024. My name is Emmanuel Colley presenting. In the headlines, the United States Agency for International Development and the International Rescue Committee turn over electronic integrated disease surveillance and response system to Liberia. State security officers arrest a man at Liberia-Guinea border for his alleged connection to a coup plot in neighboring Guinea. Senate Committee on Defense, Security, Intelligence and Veteran Affairs cites several entities in the security sector. Agency for International Development, USAID, and the International Rescue Control disease outbreaks and other health emergencies in the country, according to an info. Parce que o wi'eteeɗo ɗo Ibrahima Khalil Chérif, journaliste ɓe ɓen ko ɓe wowli ɗo kon, ko nangiraa kon, e honto o nanga, mi faala yo yiltitoy ɗum ɗo moƴƴa. Yeggitee ko Guinée News wendi kon. Jentitee o reportage waɗaaɗo ɗo dans le média local, yewtuɗo wowlori kadi innde makko nden kanko. Mi faalaaka ɗo no yon ataaku Libéria fes. Libéria hannde ɗo ko victime, justement, pression e manipulation mo CNRD woni e waɗde on e nder o affaire ɗo. Ɓe faala waddindirde en e Libéria. Ɓe faala waɗde récupération e o cas ɗo. Ce sont deux choses complètement différentes. Nangugol makko kanko PV e nangegol o wi'eteeɗo ɗo Ibrahima Khalil Chérif ɗo, ko piiji ɗiɗi seertuɗi, ɗi mi faala yen sennditir ɗo moƴƴa. Jentitoɗon non ko honɗum Libérien ɓe ɓen kañum wowli, ko honno o nangira, e ko honɗum kañum kadi woni ko o bonni, kanko o neɗɗo ɗo. Jentite. Release, the electronic system is designed to significantly improve public health surveillance by enhancing real-time case notification, and data flow across all levels of the human and animal health system. The infrastructural development of this system marks Officers have arrested a man identified as Ibrahima Khalil Sharif at the Liberia-Guinea border for his alleged connection to a coup plot in neighboring Guinea. Suspect Sharif has since been forwarded to the Monrovia City Court for prosecution for multiple offenses. He has Ko ɓe inni wondema neɗɗo nangaama ka frontière entre Liberia e la Guinée. On neɗɗo ko o innete ko Ibrahima Khalil Sherif. Ka o nangaa kon ko wondema himo huutoraa tawgol, himo tawaa e on projet tawɗo ko fii waɗugol coup d'État la Guinée. Ɓay o nangaama direct wo o naɓaa ka prison maɓɓe central. Jooni non ko honɗum woni charge ji wonɗi e hoore makko ɗin? Ko honɗum woni ko o tuumiraa, ko o tooñiraa kon? Jentite. Has been remanded at the Monrovia Central Prison because of his failure to file a valid appearance bond. Ɓe jogike mo ka kaso ton. Ko honno ɓe jogori mo ka kaso ton? Ko ko tawi kon o waawaali respectude kon ko wi'anoo kon ko bond. C'est-à-dire, saɗɗuma hari mo waɗananoo restriction ji ɗi o duwanoo respectude. Ɗi restriction ji ko ɗum ko ɓe innata kon il était sous contrôle judiciaire. On contrôle judiciaire ko ɗum ko mbuuɗi woni ko o hendi Liberia ton. Ɗin mbuuɗi ɗi o hendi ɗi tawata o justifiyaali ko honno o hendori ɗi. Ko honɗum woni kañum kadi ko hombo jonnude ɗi. E montant Liberia no mari sariya si mbuuɗi woni foƴƴi 5000 dollars. Ɗum ɗon non na Liberia to mari on sariya. Hay la Guinée, so ndaari ɗo Western Union, sa jonnani goɗɗo mbuuɗi, si ɗi timmi tun 1000, ɗi feƴƴitiri, hay si ko tammaaru wooturu, ɓe innete ya addu pièce d'identité maaɗa. Ɗum ɗo ko mi woni e yewde fii mum ko Western Union. Ɓe inne ya addu pièce d'identité, mo ɓe photocopiyata ɓe mara, anndugol ko an woni hombo, fii ñande goo si goɗɗum waɗoyi, wowla kadi lien mo mariduɗaa e on neɗɗo mo naɓanɗaa ɗon. D'ailleurs, ɓe wi'etee ɓen kañum, ɗumaaɓe honno, les Cubains. Cubains ɓe ɓen, d'ailleurs, kamɓe ko montant tawɗo hay e ko 100. Si woni hay 100, a wonɗo Cuba, a jeyaaɗo de Cuba, hiɗa leyɗe Porto. Lande non Cubains ɓe ɓen ɗo moƴƴa. Naɓugol maɓɓe mbuuɗi ka maɓɓe Cuba, ko ɓe utilise goɗɗo marɗo nationalité goo fii yo ɓe waaw naɓude mbuuɗi ka maɓɓe. Jooni non artugol e ɗum ɗo, sariyaaji no waɗa fii empêchugol ko ɓe innata ko money laundering, c'est-à-dire blanchiment d'argent. Si montant on feƴƴi 5000, hannde kadi ko ya rew ka banque, tawa hannde kadi ko ɓe innata kon ko wire transfer waɗata, na wi'ugol ngol wondema ko cash wonɗa e addude yoɓa goɗɗo. Wonɓe ɓen non Chine no anndi moƴƴa ko mo woni e yewde ɗo fii mum. Parce que ko kamɓe woni les plus concernés. Wontirɓe ɓen senngo Turquie no anndi moƴƴa ko mo woni e yewde ɗo fii muɗum. Parce que ɓe anndi transaction ji goɗɗi ɓe faalte waɗude ko maa ɓe waɗira non. Wontirɓe ɓen senngo Angola no anndi kadi ko mo woni e yewde ɗo fii mum. Pays ji ɗin ɗi ɗuuɗi ɗi tawata mi alaa limtude ɗi ɗo pour ne pas manquer certaines, l'exactitude. Jooni non oo ɗo kanko, o hendi mbuuɗi ɗi tawata ɓe landike mo yo justifie provenance ɗi mbuuɗi ɗo e ko honɗum kañum kadi woni ko hendori. Jooni non onon wonɓe e ndaarde lam ɓen ɗo. Ko jelo e mooɗon woni e transfert de fewndo mbuuɗi jonnora goɗɗo ay e ƴawoowo e avion ya naɓa ɗi. Ko jelu nanga ka aéroport meɗen Conakry ɗo. Combien de montant avait été saisi il y a pas longtemps à Conakry, à l'aéroport, sur une personne qui était en train de sortir de la Guinée avec des devises? C'était pas en 2023 là que ça s'est passé, même en 2024. Jusqu'à présent, qu'est-ce qu'on nous a dit comme résultat de cette enquête? Ce n'était pas un Guinéo, un Bissau-Guinéen sur qui on avait pris cet argent? Qu'est-ce que le CNRD a fait de cette affaire? Est-ce que cette affaire de cet homme d'affaires qui avait été arrêté à l'aéroport de Conakry, détenant des millions en devises, est-ce que cette affaire avait suscité un problème diplomatique entre la Guinée et la Guinée-Bissau? Est-ce que cela avait fait le chou gras de la presse à l'époque? C'est-à-dire, le CNRD cherche tout simplement à nous divertir. Un coup d'État, si un montant aussi minime que 150 000 dollars pouvait faire un coup d'État, aucun président africain n'allait être en exercice. Aucun président africain, je dis encore une fois, aucun président en exercice, surtout dans les pays ouest africains, n'allait être en poste. Parce que Le nombre de personnes issues de la Guinée se trouvant à l'étranger, détenant plus de 500 000 dollars, le nombre là est très élevé. Sans parler des Guinéens qui sont déjà en Guinée comme opérateurs économiques, qui font des transferts de millions, de millions d'argent à longueur de journée. Et là, le CNRD veut nous faire croire que cette affaire d'argent, qui n'était en réalité qu'une affaire purement commerciale, que le CNRD est en train de faire, sur laquelle le CNRD est en train de faire une récupération. Elle ne l'a pas fait lorsqu'il s'est agi de la Guinée, un montant qui sortait de la Guinée pour une destination à l'extérieur. Cette personne qui était détentrice à la fois d'un passeport guinéen, mais aussi d'un passeport bissau-guinéen, malgré cela, il n'y a pas eu d'incident là-dessus. Vous n'avez pas entendu, malgré le fait qu'on sait que la Guinée-Bissau, c'est une plaque tournante, comme la Guinée, de la drogue. Est-ce que on avait fait de cela une affaire d'État ? Mais là, puisque tout simplement Alpha Condé est sorti dans une vidéo où il a parlé, où on a dit qu'il est en Afrique, patatras, on a attrapé Pivi, très souffrant dans un village là-bas, comment ça s'appelle, au Libéria. Et voilà le CNRD qui essaye de faire de cela une récupération. Et vous, vous êtes en train de tomber dans ce piège-là. C'est vraiment ridicule et c'est très rabaissant qu'on nous traite de cette façon-là. Sincèrement, vous qui avez cru à cette histoire-là, vous avez besoin de délivrance. Ça veut dire que jusqu'à présent, vous, vous n'avez toujours pas appris du CNRD et de sa tactique. Vous avez suivi la semaine passée cette vidéo courte d'un jeune qu'on était en train d'interroger et qui était en train de faire des aveux concernant l'assassinat de cet homme d'affaires chez lui. Dites-moi, dans quel pays au monde vous avez suivi une affaire d'enquête qui se retrouve sur la place publique, une personne qui est en train de citer ses complices dans un crime et que cette affaire-là se retrouve sur la place publique ? Le risque d'évasion de ces complices-là est vraiment assuré. Mais après, vous avez vu la bourde. Le CNRD, par le canal du porte-parole de la police, est sorti pour finalement essayer de se dédouaner que cette vidéo n'émane pas des services compétents de la police. Et que eux-mêmes, ils se posent de questions, qui a posté cette vidéo. D'ailleurs, dans quelles circonstances cette vidéo a été obtenue et comment cette vidéo s'est retrouvée sur la place publique. Tout ça, c'est pour vous dire combien de fois le CNRD essaye de nous montrer ses limites. Le CNRD montre tout simplement sa panique. Et ça, plutôt que de servir le CNRD, nous allons faire en sorte que cela desserve le CNRD. Parce que ça montre encore une fois le manque de sérénité du CNRD. Parce qu'une opération qui se passe en longueur de journée, combien de commerçants ont du mal à transférer de l'argent en Chine ou en Turquie ou vice-versa ? Combien d'hommes d'affaires, de pères de famille ont du mal parfois à envoyer l'argent, les frais de scolarité de leurs enfants se trouvant à l'étranger, que ce soit au Canada, que ce soit aux États-Unis, que ce soit en France, partout, même au Maroc. Comment ces gens font pour transférer de l'argent pour payer des soins de santé parfois ou des frais de scolarité de leurs enfants ? Vous allez me dire que toutes ces opérations se passent par la banque guinéenne ? Cette d'ailleurs banque qui est asséchée, ces banques d'ailleurs qui sont asséchées. Vous voulez me dire que toutes les opérations commerciales que font les hommes d'affaires guinéens, les opérateurs économiques qui achètent des marchandises à longueur de journée, vous voulez me dire que toutes ces opérations passent forcément par la Banque centrale ? Vous voulez nous faire croire que vous ne connaissez pas le système dans lequel les Africains sont ? C'est-à-dire que c'est à la limite même surprenant de voir que même des médias ont commenté cela pour en faire une question centrale. Ne commentons même pas ce sujet, ne tombons même pas sur ce piège. Il n'y a pas longtemps, on était en train de nous parler de 2 milliards. Que, non, non, c'était quoi le mot ? 2 milliards de dollars. On nous dit 2 milliards de dollars annulés comme contrat entre la Guinée et une société singapourienne. Il n'y a pas longtemps, ils étaient en train de nous dire qu'il y a la signature d'un contrat de prêt sans intérêt de 2 milliards et que c'est une société qui allait ouvrir une banque offshore. Là, on parle de 2 milliards de dollars. Et cette fois-ci, le CNRD est en train de nous tympaniser avec une opération commerciale de quelqu'un qui a des affaires, qui était en train de mener ses activités, comme tout homme d'affaires le ferait, et on nous fait croire que ça, c'était pour aller former des mercenaires. D'ailleurs, ça, c'est à la limite une foutaise. C'est un manque de respect à l'égard des Libériens. Le CNRD veut créer encore un autre conflit. Comment pouvez-vous comprendre que monsieur Alpha Condé, parce que c'est de lui qu'il s'agit, qu'on accuse Alpha Condé, parce que tout simplement l'oiseau est sorti de son nid, le CNRD est paniqué, le serpent a disparu dans la concession, on ne sait pas où il est. Et là, on essaye de faire cette histoire à dormir debout pour dire qu'il voulait former des mercenaires à partir du Libéria. Comme si le Libéria n'en a pas assez de ses 10 ans de guerre civile. Vous pensez que le Libéria va accepter de servir de base arrière à une autre rébellion qui pourrait revenir sur son sol? Vous pensez que le Libéria est comme certains autres pays? Le Libéria est sous tutorat des États-Unis. Alpha Condé est aussi fou pour aller installer une base arrière au Libéria. Le Libéria, vous avez entendu ce journal où on commence par dire que le système des Nations Unies a activé un système, a activé une opération pour détecter les maladies qui pourraient être tellement contagieuses, qui pourraient affecter la stabilité du pays, pour les détecter à temps et les traiter. Le Libéria qui est suivi comme de l'huile sur du feu par les institutions internationales, plus particulièrement les États-Unis. Alpha Condé se hasarderait à aller au Libéria là-bas pour former un coup d'État ou une déstabilisation à partir du Libéria. À quelle distance se trouve le Libéria par rapport à Conakry? Alpha Condé est aussi fou, malgré son expérience politique, de tenter d'introduire des rebelles à partir du Libéria. Et c'est que ces rebelles-là traversent toute cette distance, toutes ces préfectures, sachant très bien que la rébellion de 2000 a été stoppée net au niveau de, comment s'appelle ce village-là d'ailleurs, comment s'appelle ce village-là? C'est Djende, Djende Milimono. Sachant très bien que ces gens étaient arrêtés, stoppés net au niveau de ces localités, lui, il va tenter encore de parcourir tout cela avec tous les risques, avec tous les dégâts. Vous pensez qu'Alpha Condé est aussi fou pour faire ça? Utilisez un peu votre subconscient, utilisez un peu votre matière grise, peuple de Guinée, pour comprendre que le CNRD est en train de nous tympaniser, ils sont en train tout simplement de nous intoxiquer, parce que tout simplement, ils sont paniqués, ils veulent nous mettre dans leur panique. Alors rassurez-vous, Alpha Condé, vous pouvez chercher. Peut-être même qu'il se trouve actuellement en Guinée, hein. Peut-être qu'en ce moment, Alpha Condé se trouve en Guinée. Vous qui êtes en train de le chercher dans les pays environnants, peut-être qu'il se trouve actuellement en Guinée. Et pendant que vous êtes en train de faire créer des incidents diplomatiques entre la Guinée et le Libéria pour faire croire qu'un coup d'État est aussi cheap et aussi de moindre coût, l'affaire de l'Haïti, quand on est venu assassiner le président haïtien chez lui, vous avez suivi les résultats des enquêtes, non? L'homme d'affaires qui était derrière cet assaut, qui avait recruté des mercenaires, vous avez compris combien ça lui avait coûté le frais d'avion? La location de cet avion qui est venu le débarquer dans un pays, les bus qui ont servi pour que ces mercenaires rentrent dans le pays, sous forme de missionnaires. Vous pensez que cela, c'est une petite bagatelle de 150 000 qui peuvent faire ça? Vous pensez que ces gens-là pourront prendre le risque? Même ce qui s'est passé récemment au Congo. Ce politicien qui était aux États-Unis ici, qui a recruté des mercenaires, parmi lesquels des Canadiens, des Américains et j'ai oublié encore quelles sont les autres nationalités. D'ailleurs, qui avaient péri lors de l'assaut. Vous pensez que ce dernier, c'est avec une petite somme de 150 000 qu'il a fait ça? Sincèrement, à un moment donné, il faut qu'on arrête de dormir debout. Ne donnons pas au CNRD cette latitude de se moquer de notre intelligence, de nous insulter de cette façon-là. Il n'y a pas longtemps, on nous a tympanisé ici sur une affaire d'Interpol qui se trouverait en Guinée pour, nous dit-on, rapatrier ou, comment le terme d'ailleurs, pour extrader des communicants, des blogueurs qui seraient à l'étranger. Alors, pour votre information, La présence de l'Interpol, les tractations entre la Guinée et Interpol, c'était pour transférer, pour extrader PV du Libéria en bonne et due forme et en ayant toutes les garanties que ce qui s'est passé, ce qui est arrivé à Sadiba ne va pas lui arriver. Parce que le procédé du 28 septembre a été chapeauté par la Cour pénale internationale. Donc, c'est cette Cour pénale internationale qui s'est chargée du dossier de PV. Et d'ailleurs, en passant, PV n'a pas été arrêté, hein. Comme on nous le prétend que dire qu'il était en cavale, il était ceci. Non, le monsieur était souffrant. À un moment donné, cette cavale d'ailleurs qui n'était pas du tout prévue, parce que ce n'était pas du tout ce qui était prévu. Ce qui était prévu, c'était de le sortir de prison. Et quand il sortirait de prison, c'était de trouver une façon qu'il y ait cette révolte de la part de l'armée et que finalement, ce régime-là soit renversé. C'était ça, là, l'idée de base. En tout cas, ce qui motivait ces militaires, c'était pour venir venger l'injustice que Mamadi est en train d'infliger à l'armée régulière à travers cette milice que lui, il a appelée force spéciale. C'était en fait des frustrés qui avaient deux missions, libérer des prisonniers politiques, aller s'attaquer au palais, renverser ce régime, sauf que ceux qui sont allés à la prison centrale ont accompli leur mission, ceux qui devaient aller au palais, finalement, se sont dégonflés. Voilà la réalité qu'ils sont en train de vous cacher. Sinon, un Dadis, comment il accepterait de sortir de prison si toutefois on ne l'avait pas garanti que si toutefois le régime se renverserait, lui, il allait être au pouvoir? Utilisons un peu notre esprit. Essayons d'être un peu intelligents. Le CNRD est en train de nous tromper, de vous tromper vous, en tout cas pas nous. Donc, pour revenir au cas, Alpha Condé n'est pas aussi stupide pour aller se réfugier d'abord au Libéria. Ça, c'est la première des choses. La deuxième, le montant annoncé par le CNRD, parce qu'en fait, c'est le CNRD qui a communiqué ce montant aux autorités libériennes pour dire en réalité, celui qui a été arrêté là, lui n'a reçu que 50 000. Cette personne-là, appelée Ibrahima Khalil Chérif, il n'a reçu que 50 000. Lui. Et ces 50 000 là, c'est pour une opération purement commerciale. L'argent a été versé à Conakry, lui, il a reçu l'argent au Libéria là-bas. Maintenant qu'on nous parle de 150 000 ou qu'on nous parle de 100, en tout cas, le reportage ici parle de 115 000. Je vais vous faire écouter encore la suite de ce reportage. Bon, ça va nous faire perdre du temps. Allez vous-même chercher l'audio, vous allez écouter. Ils disent 115 000, c'est ce qu'ils disent. Not 150, 115. À moins que ce soit l'accent libérien qui m'a trahi, moi j'ai cru entendre 115 000. Et cet homme, il a été arrêté parce que il n'a pas respecté les clauses, il n'a pas respecté en fait les conditions qui lui ont été imposées, ce qu'ils appellent bond. C'est-à-dire, lorsqu'une personne est mise sur liberté surveillée ou bien est sous contrôle judiciaire, il y a des règles qu'on définit à cette personne-là, des obligations que la personne-là doit respecter. Et ce monsieur, en réalité, il a failli, il a manqué, il n'a pas respecté. J'essaie de trouver le terme exact. En fait, il a violé. Il a violé ces règles qui lui avaient été infligées. Voilà pourquoi il a été arrêté à la frontière. Et lorsqu'il a été arrêté à la frontière, il a été conduit. Et le système judiciaire libérien n'est pas comme celui guinéen. Eux, ils fonctionnent comme le système judiciaire américain. C'est un jury qui est là, qui décide de la culpabilité ou non d'une personne. Et justement, faute de preuves suffisantes, cette personne-là va être conduite et va répondre devant une autre cour spéciale par rapport à ce genre de fait. Mais pour le moment, c'est comme ce qu'ils avaient fait sur les Yaya Sow. Yaya Sow qui était au niveau des travaux publics, tous ces accusés, pendant l'accusation, on ternit l'image de la personne. Lorsque le dossier évolue et qu'il y a une sentence qui blanchit la personne, le CNRD n'est pas fichu revenir pour dire, finalement, on s'était trompé, faire une déclaration publique pour dire, en réalité, ce qui s'était passé, il y avait eu erreur de procédure, on s'était trompé. Mais non, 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 ils ne le font pas. Parce que eux, leur objectif, c'est de nous envoyer un os sur lequel nous allons nous jeter comme des fauves et finalement nous mettre à sucer cet os et laisser la viande. C'est ce qu'ils nous font à chaque fois. Donc, soyons plus intelligents. Comprenons que C'est une question à dormir debout que le CNRD est en train de nous servir. C'est une diversion pure et simple. En réalité, ce qui doit nous préoccuper et sur quoi nous devons nous focaliser, c'est le fait que cette image-là, d'ailleurs, va desservir le CNRD. Parce que toutes ces personnes qu'ont vu Pivi, en tout cas de sa communauté, qui ont vu Pivi dans cet état-là, plutôt que d'aimer le CNRD et de l'accompagner dans son projet, cette chose-là va les desservir. Ça, c'est d'abord la première conséquence. La deuxième conséquence, vous qui avez des yeux de lynx, vous avez tous compris la panique du CNRD qui finalement décide de faire de cette affaire-là une affaire d'État. Ça montre le manque de sérénité. Deux. Troisièmement, le CNRD va baisser sa garde. Ça, c'est sans parler du piège dans lequel ils sont tombés en ramenant le Claude Pivi à Conakry. Vous avez vu cette petite entrevue qu'il a faite dans laquelle il est en train d'expliquer. Vous allez écouter la version qu'il va donner là-bas. C'est une version que tout le monde va aimer. Vous allez aimer cette version qu'il va donner. Mais vous n'allez pas comprendre comment est-ce que ce monsieur a pu franchir toute cette distance, parcourir tout ce pays pour se retrouver au Libéria. Ça, c'est d'ailleurs une honte pour le CNRD. Le CNRD devait réellement, ça, sincèrement, comme j'ai dit, les services de sécurité devaient démissionner. Ou tout simplement dégommer. Bachir devait être dégommé. Même un hélicoptère avait survolé la ville de Conakry. Tout ce que vous avez fait, vous êtes allé terroriser tous les habitants de Kobaya pour, nous dit-on, aller le retrouver. Et ce monsieur-là a pu franchir toute cette distance, malgré tous les checkpoints, malgré tous les barrages que vous avez mis, des barrages sur lesquels vous, d'ailleurs, vous êtes en train de fatiguer les pauvres usagers de la route. Il quitte Conakry, il parcourt toute cette distance pour se retrouver au Libéria. Vous deviez sincèrement avoir honte même de dire que lui, Pivi, et pendant 10 mois, vous n'avez pas pu retrouver cette personne. Il a fallu que cette personne-là donne signe de vie, sachant que cette cavale-là ne va pas l'arranger, pour que cette personne-là finalement puisse se retrouver à Conakry et avoir ce traitement. Mais puisque vous êtes bête, vous êtes con, vous m'excusez de l'expression, je parle justement du CNRD, vous êtes amateur, c'est le terme qui vous convient, vous êtes en train de vous faire harakiri tout seul. Bon, mi lannitora yewtere nden ɗo honɗum. Wattane ilay ko wonɗen senditude kon. Ɓe wi'uɓe ɓen ɗo wondema paykun kun kun bonni, timmi 1 heure de temps. Wondema ko ko waɗi ɗo baabe makko, si baabe makko luttuno ka kaso, ɗum ɗo heɓataano ɓe. D'accord. O suka mo wonɗon e, kanko taw Pivi mo wonɗon sendude ɗo fotooji muɗum. Ma wonɓe e wiide ɗo wondema yo artu ka maison centrale, sentence no waɗa hoore makko, o tawano ka 28 septembre. He, 28 septembre ko nde tuma de waɗi? Na 2009 waɗi? 2009 haa ɗo, onon han jooni hiɗon jooɗi, hiɗon kali hoore mooɗon, onon han jooni e 2009. Onon mon ɗon évoluaali ka mon, onon on anndaali 2009 ko ɓaawo men ɗo woni. Han jooni onon hiɗon kali e 2009. Duuɓi jelu après. Onon hiɗon tanƴini CNRD e hoore o projet mo ɓe mari ɗo fewndo ɗo, confiscugol pouvoir. CNRD no waawi ñaawude goɗɗo hannde ɗo? Fii affaire wano CNRD no waawi ñaawude CNDD, ko ɗum mi faalaa wiide. Hakkunde mon e Allah. Ɓay han jooni onon hiɗo waɗi wondema justice waɗi si tawi kanko ɗo Pivi o arti ka kaso. Justice waɗi si se kanko Pivi o arti ɗo o kasaama. Onon hiɗo reeni interprétation maa ɗum ko ɗum wonata message mo wonɗon e naɓande ɓe tawɓe ɓen en fof mi yeeti ko en koye manipulation wona ɗen e waɗeede. Curieusement, victime ɓe ɓen fof ko iwɓe e leñol gootol. Curieusement, accusé ɓe ɓen pour la plupart ko iwɓe kadi e leñol gootol. Ɓe yaha ɗo non jooni haa ɓe gracia ɓee ɗo fof. Onon non heddoɗon non e annooji mon bonɗi ɗin. Yaafoɗon lan. Onon on holli wonde ma hiɗon monani han jooni ɓee ɗo ko waɗi 2009. Mboddi ndin ndi soppiino kayri ndi diri. Hiɗon jooɗodi han jooni e ɗee tooke ɗo, hiɗon haɓɓiti onon wondema on yottoto ɓee ɗo, on hollay ɓee ɗo wondema ko heɓi ɓee ɗo kon onon hiɗon weltori. Ko haa honde tuma onon jooɗotoɗon e ɗii annuyeeji mooɗon ɗo? Ɗon anndi ko honɗum mi yewtidi e foresteejo mo mi weldi ɗo moƴƴa, siɗɗo makko, d'ailleurs kanko Pivi. O inni mi toola, moi, le cas de tes parents là, ça m'inquiète. Min ni fii honɗum? O inni o finalement tes parents là, ils sont avec qui? Ils sont avec le CNRD ou bien ils sont contre le CNRD? Min ni mo pourquoi? Oh, ces gens-là sont en train toujours de partager les images de Claude Pivi. et applaudir qu'il soit arrêté. Donc, en réalité, eux, ils cautionnent ce que le CNRD est en train de faire. C'est dit non, c'est pas parce qu'ils cautionnent, mais c'est parce qu'ils estiment qu'ils devaient venir répondre à la justice. Oui, mais donc pour toi, ça c'est la justice? Il est où, lui, Sekouba Konaté? En passant, on nani Sekouba Konaté ɗo ko maƴi ɗo kon wondema Alpha ko wi ɗo kon arta e wi déclaration mo waɗi on ka. On anndi ɗon non ko honɗum haɗi han jooni o adde o daro yeeso baarowal ngal. Onon non han jooni ɗon jooɗii ɗo hiɗon hollude annuye ndanngu. Hiɗon felliti onon tigi ko wonɗon hollude ɗon ɗi venenji mon faami non hiɗon anndi justice. Hiɗon felliti onon tigi justice waɗaali o procès ɗo ka. En fop hiɗen anndi ɗum wondema na procès waɗi ɗo. En fop hiɗen anndi ɓe soovi mo ɓe soovata on. Ɓe inculpi mo ɓe faala inculpi. Ɓe yiltitoyo non kañum kadi ɓe waɗa lummbingol wuyɓe, yiltito kañum kadi ɗowta tefooɓe ɓen. Si Mamadi gracie o ɗo kanko Dadis, gracie kañum kadi ɓe tawɓe ɓen fof, parce que mo mari on pouvoir graciugol. Ko hombo hannde kadi innoyte bonɗo? Ko o nannguɗo mo naadi ka kaso ɗo, ñaawi mo haa gasi, nanngitoy o kañum kadi doguɗo ɗo addi mo ñaawi ɗo. Hiɗon sikka hannde kadi aray ko kanko wonata bonɗon kaa ko onon tawɓe ɓen, wonon non hannde kadi triple victime. O woni victime laamu makko kanko Dadis. O woni victime laamu makko kanko Padre. Wonon kadi victime e ngu laamu ɗo luttidon non e on victimisation ɗo. Sincèrement, hiɗon yurmi, hein? Kala onon ɓe ɓe mi yi partage ɗo weltori, konko wonɗo mo yiide wi on, c'est bien fait pour lui. Sincèrement, on annda hoore mo. On annda ko faala ɗon. On annda ko faala ɗon pes. Yaafee lan non, miɗo mari siɓɓe waraaɓe 28 septembre. Fii on anndu wondema, si no woodi haanunooɗo monanaade mo kanko PV, miɗo duwanoo taweede e Dadis. Mais yeetee lan, ɓen waraaɓe ɗon, duuɓi jelu, ɓen warɓe innaaɓe no waɗi ɗon, duuɓi jelu ɓe jinndude e hoore meɗen ɗo. Duuɓi jelu. Ko ko waɗi ɗo, onon ɗon tanƴini gonɗi mooɗon fittaama ɗo. Juge on tun kala no anndi koy ko waɗi kon. Ko ɗum waɗi so acciti dambugal, ko ko waɗi ɗo kon hay si heɓi duuɓi 50 ñaawitoyte. Kanko mo anndi kon ɗum o waɗiri ɗum ɗo. Parce que janngo e janngo, pour la postérité et l'histoire, wota o incombe wondema ɓe waranooɓe ɗo fof ko kanko fuutini ɓe ɗo. Ko ɗum juge Ibrahima Sori waɗiri ɗum ɗo. Waɗuɓe ɓen kadi conseil mo inni yo warrir ɗon, ɓe waɗi ɗon golle moƴƴe, parce que ɓe acciti, anndi ɗum no wayi wa goɗɗo tuma faala darnude étage, kono hara o alaa feere muɗum. O dida non hannde kadi o waɗa béton mo tawata étage no waawi waɗoyde ñande goo, ñande feere heɓi o, o accana ɗum ɗon ɓiɓɓe makko ɓen. Ko ɗum woni ko Ibrahima Sori Tunkara waɗi ɗo. C'est pas pour rien o acciri ɗum ɗo ni. Ko parce que kanko tigi mo anndi na justice tigi tigi o waɗi ɗo. Kanko tigi mo anndi procès o woni procès politique, mo anndi ɗum. Mais puisque o waawataa waɗde fus, o waɗi kon ko tawata kon CNRD no faala, o diire hannde kadi, o accoya non hannde kadi golle moƴƴe ɗen non waɗoya hannde. Kanko ko waɗi kon no moƴƴi koy haa ɗo. Au moins o baaklaali affaire on tun, o waɗi mo hannde kadi woni affaire o woni close. Jooni non artugol e makko kanko PV ɗo. PV e Dadis, naa ɓe woni les vrais auteurs ko waɗi kon ka stade 28 septembre. Naa ɓe. Seede muɗum gibi 28 septembre waɗi. Ko njelo kañum kadi warete a yeeso 28 septembre. Si tawno tigi tigi 28 septembre wonino véritablement leçon, est-ce que CNRD hannde ɗo tantayno warugol civil jo? Hara ko goonga CNRD, ɓe ardi e ɓernde laaɓunde, ko ɓe wonɓe e nunɗude. CNRD waawayno ƴettude finkaari wara goɗɗo. Sakko hannde ɗo Mamadi envisage ɗo, Maladi Dugula o envisage ɗo hannde présentagol ɗo comme candidat. Hara ko goonga, 28 septembre on hara yonuno tigi jamaa on. Hara wonno tigi de manière sincère. Hara condamnation waɗno tigi tigi. Ɗum sikka o tantayno ɗum ɗo. Kono ɓe anndi ko mascarade ɓe woni e muɗum. Ɗum ɗon ko par rapport e onon wonɓe e sikkude ɗo wondema on partage ay ɗo hollo wondema ko heɓi mo kon ɗo kanko PV wondema onon ɗo weltori ɗum. Ko e innde mo wonɗon e waɗude, ko hoore mooɗon kadi woni e waɗande. Si metti on non, imme yaw nanngoyo mo ka woni ka kaso waroyon mo ton. Accee wonugol ɗo ɓaawo téléphone o e mon e faamingol wondema onon ko on justicier. Mi aroya non e deuxième élément on justement, parlant de cuucal. Ɓe wi'uɓe ɗo wondema paykun kun, kun moƴƴinaali. O hersini baaba makko, ndaari ko waɗi ɗo ɓurti exposé, ndaari photo baaba makko, ndaari ko. O yi'i entrevue makko non, baaba makko no woniri ɗo ka. O yi'i baaba makko non e yewtirde ɗo ni, parce que yimɓe faamino ɗo wondema oya ko wonɗo e mayde. Ndaari no exposé baaba makko ɗo ni ni. On critiqué ko ɓiɗɗo on waɗi kon ka. O wi'i o waɗaali ko ɗuman ni. Hiɗon anndi o kuusi marsuno net, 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 hara ɓe fop mo kala immi no yewa ɗo. Parce que on fop o yii vidéo. Gendarme ɓe ɓen ko waddi kon e on équipe yawnooɓe yaltinoyɓe ka kaso, ko feƴƴi kon ɗa honno, e ɗuma Faysal. On fop o yii on vidéo ka. Ɗo wiide kon no yiltintini ɓe saare kadi, yawɓe ɓen ƴetti ɓe few maroyi. On tuma hari kamɓe ɓe fuɗɗike jooni dogudu maɓɓe ndun. Mi yeetike on goɗɗo e ɓe waraaɓe ɗon wi'eteeɗo Lazare on. C'est un ami. O waɗɗo ceede ɗen ka hoore makko. Ko cimenterie o hoɗuno. Ko poliisi, ko ɗuma kan ko militaire, béret rouge. Frère jo makko kañum kadi ko militaire, ma gendarme jo. Sœur jo makko ko policière. Kamɓe famille on ko ɗum. Mo joginoo hari pooɗaaru, baarru pooɗa, woɓɓe ina maki. Ko nodduɗo wo, cimenterie ɗon. Ko weldi e fulɓe kon. Ko yiɗanoo kon kañum kadi senngo cimenterie ton. Kanko on mo ko soori haa gasi. E hoore ko woni soori kon kañum kadi mo mari ndun makiiru. Ka yimɓe arata, buy no anndi ɗo hiirooɓe pooɗa ɓen, ɓe anndi on place makko ka woni ɗon cimenterie. O yii photo makko on ka waalinoo ɗon, ka hiɓe felli mo ka waali. Onon o yii ɗum ɗon fof. Mais est-ce que hiɗon anndi ko honɗum wonnoo on opération wonnoo ɗo e waɗde nden ñande jemma ɗon? Awa on critiquii ko ɓiɗɗo on waɗi ɗon. Kono nden ñande si ɓe immino ɓe yehi ka palais, haray no naa ɗum wonnoo ɗon e critiquude ɗon. Parce que ko ɗum gaynoton onon, ko critiquugol. Jooni onon, hiɗon mari on tawɗo eno waawi daroranaade on no oo ɗoo woniri non. Si ɓiɓɓe fof wawno wa verni piifi, haray no naa ɗoo wonno ɗen. Ko njelo men soka e commissariat o e Conakry ɗo. En yehi ɗon e yaltinoyi ɓen wonɓe ka commissariat ji ɗon. Sincèrement, hiɗen haanuno hersude verni. Hara na critiquegol verni hannde ɗo ni. Hara en fop en heɓayno hannde ɗo verniiɓe 10 e nder leñol meɗen ngol. Tawɓe hino waawi daroranaade. O wowluno non kadi goy, o inni, "Baaba, mi yaltinoyte ka wonɗaa ɗo." O wowli ko wowli kon kañum kadi o waɗi. Ko ɗum woni ɓiɗɗo gorko. Kono hannde ɗo ko kanko woni faible jon, ko kanko wonɗen e wiide faible. Parce que ko faible ɓe enen, ko en faible. Anndi haa hannde goɗɗo wonɗo faible, yaali goɗɗo kañum ko fort. Wonɗo faible on, kanko mo yii wo ko faible yeeso makko. Foofo on. E yii ko feƴƴi kon ɗo Mali. Ko njelo yi'uɗon ka vidéo ɗo eno ari ukki yiite e aéroport on Mali. Aéroport militaire on, base militaire on. Ko njelo. Si ko nani hito wonnooɓe wowlude non ɓen ka. Si ko na bambara nan ɗon ɓe wowla ɗon. Na kakkaɓe nan ɗon ɓe wowla ɗon. Hina espagnol nan ɗon ɓe wowla ɗon. Ko pulal sifa ngal wowloton ngal nan ɗon ɓen ɗon no wowla ka. E motooji kaati en ɓe immi ɓe ari ɓe waɗi ko ɓe waɗi ɗon ko. He, moodi en hersi hoore meɗen. Sincèrement, en hersi, si ɗen hersayno de arayno en hersi hoore meɗen. Ko annduɗen ko jooɗagol e ɓaawo téléphone o e ɗo e critiquegol goɗɗo kañum ko waɗata kon. Onon wi'uɓe ɓen ɗo himo foofi ko ɓiɗɗo nduttuuri no maa ɗum ndaari ko waɗa. Imme waɗa non ben mon sifa ko ko waɗani ben mum ɗo ko yaafoɗon lan. Imme daranona ɗon siɓɓe moɗon, neeniraaɓe mon hino banteede e nder cuuɗi muɗum. Miranje ɗi neeniraaɓe mon saggini no areede dampe e koloyji moɗon hino coofe e muɗum. Baabiraaɓe mon no bante e nane e ñaamo. Kono on waawataa yiide ɗum ɗon. Ko wonɗon e yiide ko o suka yawɗo yaltini ben mum ɗo e nder kaso kon. Naɓi ɓe haa ɓe hewtoyi ka ɓe hewti to. Ko ɗo wonɗon e wiide hannde ɗo wondema kanko ko woni e waɗde ko il n'a pas réfléchi. Si o accu. Donc on faala en wowlande wondema o CNRD Jakkaari no danki kasooɓe ne. Ni woɓɓe goo ina to wondema il avait une très bonne mine. Fewndo wonno ka kaso il avait une très bonne mine. Ɗon anndi ko wiyetee jiga. Jiga ko ngin kulli ngi tawata ngi waañata, ngi ne'ata. Hingi ka kammu haa tuma ngi yi'i goɗɗum jiibi, ngi ara ɗon nun ngi holla min ko min woni lanɗo on, jiga lanɗo. Hannde ɗo ɓurɓe e meɗen ɓe woni jigaaje. Yaafoɗon lan non ko mone wolde kon. Parce que en alaa gerde no heɓiren ko wi'etee teddungal. En alaa gerde kañum kadi no jaɓiren immiiɗo on ko on ɗon waɗi ko duwaa kon. Kono ko critiquegol oo ɗoo, ko ɗum ɗoo gayneten. Ko ɗum ɗoo page ji jelu immi critique oo ɗoo ko waɗi kon ɗoo. Awa ko oo ɗoo woni ɓiɗɗo gorko. Oo ɗoo, hara en heɓayno PV ɓe verni PV ɓe njowo hannde ɗoo ka leñol meɗen. Si on avait cinq comme verni PV, on n'allait pas être dans cette situation-là. Mais ce que vous pouvez faire, c'est d'être derrière vos smartphones en train de critiquer ce que les uns font et les autres. Celui qui est allé, il a réussi son opération, hein. Il a pu extirper son père de prison, ce qu'il avait promis. Et il a dit à haute voix, à qui veut l'entendre, il dit, "Papa, je vais te sortir de cette humiliation. Je ferai de toi quelqu'un de respectable." Mais tout simplement parce qu'il y a eu des gens qui n'ont pas honoré leur engagement, qui se sont dégonflés à la dernière minute. Voilà, cette opération s'est retrouvée à être maintenant une opération à flamber. Sinon, l'idée, ce n'était pas de le sortir de prison et de le mettre en cavale. Non, c'était pas ça l'idée. L'idée, c'était de le sortir de prison et de venger l'injustice que tous les Guinéens sont en train de subir. Malheureusement, ceux qui devaient aller s'attaquer au palais, à la dernière minute, se sont dégonflés. Ou simplement, ils ont compris que le palais était sécurisé, parce que ce qui s'était passé en, comment ça s'appelle ça, l'agression de 70, hein, c'est l'agression de 70. Sékou Touré savait très bien que des gens devaient venir sortir des prisonniers, mais ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il y avait d'autres qui devaient s'attaquer à son palais. Cette fois-ci, c'était l'inverse. Mamadi savait qu'il y avait des coups qui étaient fomentés au sein de l'armée, des gens qui voulaient finir avec lui, et donc il les a attendus, sauf qu'il ne savait pas que dans le mouvement de cette nuit-là, la nuit de ce 4 novembre, ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il y avait d'autres qui avaient décidé de sortir des prisonniers. C'est ce que lui ne savait pas. Donc c'était l'inverse. Au temps de Sékou, il savait que des prisonniers devaient être libérés et donc il les a déplacés de Kindia, c'était les Portugais, il les a amenés à Conakry pour que leur extraction de prison soit facile. Ce que lui maintenant, il n'attendait pas ce jour-là, c'était qu'il y avait d'autres qui allaient s'attaquer à la présidence. Donc, il en a profité de toutes les façons pour régler des comptes. Mamadi aussi devait faire une purge au sein de l'armée. Toutes les personnes qu'il soupçonnait d'être en fait contre lui, il voulait régler leur compte. Voilà pourquoi ce jour-là, il avait permis à ce que cet assaut-là puisse se faire. Mais ce qu'il ne savait pas, c'est qu'il y avait deux équipes. Une équipe qui devait s'occuper de la prison afin de libérer ses prisonniers. Voilà la surprise qu'il avait eue. De la même façon que Sékou aussi avait été surpris de voir qu'on s'était attaqué à la présidence. C'est des sékoutouristes de toutes les façons, hein. Bon, je voulais pas durer sur ce live-là. Tout ce que je veux dire, ceux qui sont en train de critiquer l'action de Verni Pivi, vous êtes en train de faire une fausse route, vous êtes en train de commettre une grave erreur. Parce que Pivi, il a un enfant, il a un garçon. Il a en fait un brave garçon. C'est celui-là qui est allé affronter tous les risques, qui a sorti son père de prison et qui a pu le faire échapper, qui a pu le faire traverser toute cette distance pour qu'il se retrouve au Libéria. Ça, malgré l'échec de l'opération, c'est-à-dire la surprise, l'effet inattendu, qui était celui que les autres éléments ne puissent pas aller au bout de leur engagement ou de leur mission, malgré ça, il a pu improviser un autre plan pour amener son père à l'extérieur du pays pour que celui... Vous avez vu Pivi affaibli, non? Vous vous êtes posé de questions, quelles sont les difficultés qu'il a rencontrées à cours de route jusqu'à se retrouver au Libéria? Si c'était vous, je suis sûr que vous allez être déjà mourant. Vous n'allez même pas être... Mais voilà les hommes, justement. Pivi, malgré son âge, malgré les maladies qu'il était en train de traîner, malgré ça, vous avez vu son entrevue avec la RTG. Les images qu'on nous avait vendues là, qu'on nous a fait circuler sur les réseaux sociaux, que vous avez d'ailleurs partagé à souhait, cette image-là, elle avait un message à envoyer à toutes les personnes qui pourraient être de mèche avec Alpha Condé, ou bien à toute personne, parce qu'on pense que c'est Alpha Condé en train de fomenter un coup contre la Guinée. Alpha Condé n'est pas aussi bête, je répète encore une fois. Il n'est pas aussi naïf de mettre tout son espoir sur un Pivi qui savait déjà que, d'abord, en passant, Pivi n'est pas un militant du RPG. Donc, comment lui, il allait compter sur un Pivi? Et je termine mes propos en disant quoi? Personne ne s'attendait à ce qui s'était passé à la prison puisse arriver. N'est-ce pas? Pourtant, c'était arrivé. Personne ne s'attendait à ce que lui, Mamadi Doumbouya, d'ailleurs, le 5 septembre, qu'il fasse ce qu'il avait fait. Pourtant, c'était arrivé. Est-ce que ces personnes-là ont eu besoin d'un soutien de l'extérieur pour pouvoir faire ce qu'ils ont fait? Non. Ça s'est fait à Conakry, ça s'est réglé là même. Alors, sachez que ce dont on parle, le retour du professeur Alpha Condé, ça se fera à partir de Conakry. Ça ne se fera pas ailleurs, hein. Voilà pourquoi, posez-vous des questions, où est-ce qu'il se trouve en ce moment? Vous êtes en train de faire fausse route. Vous qui pensez que vous allez pouvoir le récupérer et que vous allez créer Bah Oury, vous avez vu sa sortie, non? Ça montre le manque de sérénité. Au moins jusqu'ici, il ne voulait pas parler de lui. Voyez, une seule sortie de quelques secondes. Cette sortie de quelques secondes a ébranlé tout l'appareil de l'État. À tel point que toutes les communications soient orientées vers lui. Et la dernière chose que j'allais oublier, j'avais dit j'allais terminer par ça, mais l'autre chose. Vous avez vu la sérénité du RPG. Le RPG, avec toutes ces accusations, le RPG s'est fendu d'un communiqué officiel pour dire qu'ils sont venus par les urnes. Ils ont été délogés par les armes et reviendront encore par les urnes. Parce qu'ils savent que jusqu'à présent, Alpha Condé est le président démocratiquement élu de la Guinée. Ils n'ont pas besoin de cette rébellion. Ils n'ont pas besoin de quoi que ce soit. Vous avez vu cette sérénité ? Imaginez que ce soit un autre parti politique en Guinée. En ce moment, tous ces responsables allaient être déjà en fuite. Parce que l'accusation, surtout au temps d'un CNRD actuellement, toutes ces personnes-là, issues de ce parti, les cadres de parti allaient prendre la fuite. À cause d'une simple accusation. Alpha Condé n'a pas réagi. Il est très serein là où il est. Parce qu'il sait qu'il est le légitime. C'est-à-dire le CNRD est mal placé pour dire qu'ils peuvent poursuivre Alpha Condé pour un coup d'État. C'est-à-dire c'est l'hôpital qui se moque de la charité. Un voleur, il vient, il vole un objet. Il se fait voler par cet objet, ce dernier se permettra d'aller à la police ou à la gendarmerie pour aller déclarer qu'il a été victime de vol. Sous quel ciel vous avez vu ça ? Un voleur, il vient, il vole à la banque. Il va, il met son argent, cet argent volé dans sa maison. Un autre voleur vient le voler, il est cambriolé. Et c'est celui qui va se permettre d'aller à la police pour aller déclarer qu'il a été victime de vol et d'un montant qu'il va d'ailleurs déclarer. Seul le CNRD a été capable de nous vendre ça. Le CNRD a été capable de nous faire avaler ça, que le CNRD peut porter plainte contre Alpha Condé pour tentative de déstabilisation du pays. C'est le comble, c'est-à-dire que ce que j'entends là, voilà l'inconvénient de la fermeture des radios. Parce que lorsqu'il n'y a pas d'opinion intelligente pour commenter et analyser les faits, c'est en fait, c'est la chienlit finalement, c'est la débandade. Chacun va de son propre commentaire. Vous avez vu la condamnation de l'attaque qui s'est passée des djihadistes au niveau de Mali, n'est-ce pas ? Malgré que Assimi Goïta ne soit pas légal, vous avez vu la CEDEAO a condamné cette attaque qu'ils ont qualifiée de lâche, barbare et de terrorisme, n'est-ce pas ? Imaginez maintenant Alpha Condé, malgré qu'il soit lui président légitime, que lui il se hasarde à prendre une lutte armée pour venir contre la Guinée. Ça, ce message-là, c'est à l'endroit du CNRD et à ses acolytes et à ses affidis, à ses soutiens, ceux-là qui sont en train de nous vendre ça, qui sont en train de nous faire gober ça. Que Alpha Condé, démocratiquement élu, il n'a pas pris des armes, hein. Il est allé dans une élection, quelles que soient les circonstances dans lesquelles il a fait ces élections, mais au moins il a respecté les règles du pays, il a respecté les lois du pays. C'est-à-dire, ce troisième mandat illégal, au moins il l'a blanchi. Mais eux, Mamadi, qui ont pris des armes, qui n'ont pas eu le courage, eux aussi, d'ôter la tenue pour se présenter, c'est eux qui sont en train de qualifier lui de fauteur de troubles. C'est le comble, je n'avais jamais entendu pareil cas. Mais puisqu'on est en Guinée, il ne faut jamais dire jamais. Voilà, c'est sur ces mots-là que je vais vous quitter. Haray miɗo accitude on ɗo, hara en jonnindiri rendez-vous samedi, si Allah jaɓi. Mi yiltitoyto plus dans le détail, ko mi yewti ɗo de manière plus ordonnée. Parce que ko yaltinoo lan hannde ɗo, ko tout simplement fii en évite piège ɗin. Ko ɗum ɗon tout yaltinoo lan ɗo. Min non live on o juutata, finalement o ƴetti 1 heure 22 minutes. Ko ɗum ɗon tout wonnoo ko yaltinimmi ɗo. Ka dansa on tournée makko on, mi arano e ɗum e samedi. Problème mo Serelak on jogii on. Annde nde kanko Zagolo nde mari ɗo, nde yi'ugol hannde kadi kanko Maladi Dugula hannde kadi kanko tigi o présentoto. Nden annde nde o mari ɗon, démarche ji o woni e waɗde ɗin ɗo. Tournoi waɗɗo on Labe. Ɓe foore ɓen ko honɗum jaabi délégation on. Ko honɗum waɗi si PV yaltina fewndo ɗo. Ɗii ɗoo piiji fof mi artana e majji plus en détail le samedi si Allah jaɓi e dimanche.